Reitór Universidade da Paz konsidera, Prezidente Repúblika konkorda atu Parlamentu Nasionál sosa karreta foun, tanba nia gosta halo viajen hela de'it ba rai-liur. Tanba, bainhira Prezidente José Ramos Horta la aseita hodi Parlamentu sosa karreta, mak deputadu sira sei la autoriza nia kuandu nia atu halo viajen tan ba diáspora. Reitór UNPAZ Adolmando Amaral hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha kampus UNPAZ, tersa-feira, loron 2 fulan Setembru tinan ne'e. Ami hatún tiha ona. Agora ne'e ita haree. Se sira obriga, maka kamadas intelektuais, sosiedade sivíl, sei organiza malu. Agora ami halo reuniaun intensivu, sira haree hela buat sira-ne'e hotu. Maibé hakarak manifestasaun pasivu, manifestasaun kontribui ba pás no estabilidade. Referénsia hatún ona ba ita. Primeiru Prado sira uluk ne'e sira la la'o tiha. Tuir fali mai Pajero mós sira la la'o tiha. Agora Pajero Sport ne'e mós sira la la'o. Agora sira hola tan Prado ne'e, agora Pajero Sport sira la'o. Referénsia hatún hela ba ita. Ne'ebé ne'e sira-nia argumentu polítika de'it, ne'e patrimóniu Estadu nian. Mas no fim, hotu tiha sira-nia mandatu sira lori. Balu to'o agora la entrega tan. Imi haree deputadu sira lejizlatura kotuk ne'e uza hela Prado sira to'o agora la entrega. Nusá la iha tinan rua ikus ne'e sira tau atensaun ba povu ne'ebé mak agora besik ona ba risku. Prezidente fulan-fulan sai hela de'it, tanba hetan hela autorizasaun husi Parlamentu. Tanba ne'e prezidente reforsa tan Parlamentu sira para hola karreta, para depois fulan oin nia sai fali karik bele hetan autorizasaun tan. Orsamentu Jerál do Estadu ne'e ba gastu ba hola karreta, ne'e só ba ema ne'ebé mak la eskola de'it mak bele konkorda ho argumentu deputadu Duarte Nunes nian. Maibé tuir ninia observasaun, husi viajen hirak ne'e, seidauk lori investór ruma mai investe iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, nia dehan, husi Prezidente Repúblika nia viajen ne'e, kontribui mós ba gastus Orsamentu Jerál Estadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.